Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami relawan beserta Mas Administrasi selaku panitia pengajian dengan kesebelasan ini sebelum acara mulai, semoga ketika nanti mulai acara ini secara lancar, tidak ada halangan suatu apapun. Ya Rabbi Salli ala Muhammad, Ya Rabbi Salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi Salli ala Muhammad, Ya Rabbi Salli alaihi wa sallim. Allahumma salli alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kepada yang terhormat para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak kiai dan ibu-ibu nyai, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Kholik Amrullah Adnan saking Raman Utara Lampung Timur ingkang tansah kula hormati lan kula takdimi. Kepada Bapak Kepala Tiu Indra Lokamukti, Bapak Gede Sutejo beserta jajarannya yang saya hormati. Kepada bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah Torekoh yang saya hormati. Kepada yang terhormat
hadirin wal hadirat, tamu undangan yang saya hormati. Tiada kata yang pantas kita ucapkan kecuali rasa syukur alhamdulillahirabbil alamin kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia nikmat kesehatan tiada tara sehingga kita dapat berkumpul bertatap muka dalam majelis ini bertolabul ilmi tiada halangan suatu apapun. Amin Allahumma amin. Salawat beriring salam Allah senantiasa tercurahkan hanya kepada Habibina wa Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi pembawa umat manusia menjadi berakhlak mulia, Nabi pemberi syafaat bagi umatnya. Semoga kita diberi syafaat oleh beliau. Amin Allahumma amin. Selanjutnya, saya di sini sebagai Muqasimul Awqat akan membacakan susunan acara pengajian rutinan jamaah Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah dan 17-an sekaligus Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan. Lantunan ayat suci Al-Quran menepati acara kedua. Salawat Nabi menepati acara ketiga. Sambutan-sambutan menepati acara keempat. Mau'idatul Hasanah beserta doa menepati acara kelima. Dan acara terakhir penutup. Demikian susunan tertib acara yang akan berlangsung pada pagi hari ini. Marilah kita buka acara ini dengan wasilah suratul Fatihah, dengan harapan semoga acara ini dapat berjalan dengan lancar dan membawa barakah fidini wa dunya wal akhirah. Ala hadirinnya wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Meningkat acara kedua, lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dilantunkan oleh Saudara Vicky Suryadi. Kepada Saudara Vicky Suryadi dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyamsu wal qamaru bi
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul Adzim, Sadaqallahul Adzim. Maha benar Allah atas segala firman-Nya. Meningkat acara selanjutnya, pembacaan salawat warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak, Ibu, kulatri jumaneng santawis kang mau salat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin Habibillah, ala yasin Habibillah, ala yasin Habibillah. Irfa. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin Habibillah, ala yasin Habibillah, ala yasin Habibillah. Ake wong ngaji mong dirungokne, tekan ngomara diamalne. Ake wong ngaji mong ngobrol dhewe, kadang malang rasani tanggane. Kadang malang rasani tanggane, kadang malang rasani tanggane. Irfa. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin Habibillah, ala yasin Habibillah, ala yasin Habibillah. Sugelan marat karek lakani wis ditatapna Rabbil Izzati. Sing penting iman ing jero ati, kudu dijaga sampai mati. Kudu dijaga sampai mati, kudu dijaga sampai mati. Irfa. Salatullah, salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin Habibillah, ala yasin Habibillah, ala
salah nyuwun ngapunten, enten salah nyuwun ngapunten, enten salah nyuwun ngapunten. Irfa. Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin nabi billah, ala yasin nabi billah, ala yasin nabi billah. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri din wa din. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin khatamin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, rabbi shodri shodri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng Bapak Kiai Kholik Amr saking Lampung Timur ingkang hormati Bapak Kepala Tiyuh Indra Kamukti, Bapak Gede Sutejo beserta staf dan jajarannya. Ingkang kula hormati para sesepuh, bina sepuh, para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat Indra Kamukti dan ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, Ismawati, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat kepada kita sehingga kita bisa menghadiri acara ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam tidak lupa marilah kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi ingkang kita tunggu-tunggu syafaate wiwit dunia langkung teng akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, di sini atas nama panitia penyelenggara kami ucapkan selamat datang kepada seluruh hadirin dan tamu undangan yang telah meluangkan waktu yang sangat berharga ini untuk menghadiri acara ini. Dan kami ucapkan kepada seluruh masyarakat Indra Kamukti dan suku 3, khususnya suku 3 dan para donatur yang telah memberikan bantuan berupa dana, pikiran dan tenaganya sehingga terlaksananya pengajian pada kesempatan hari ini dengan baik. Kami ucapkan terima kasih kepada segenap panitia yang telah bekerja keras dalam mempersiapkan acara ini. Di sini kami hanyalah manusia biasa sehingga masih dapat banyak kekurangan dan kesalahan. Untuk itu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Besar harapan kami semoga acara ini dapat bermanfaat bagi kita dan kita bisa mengambil inti sari daripada pengajian ini yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai nanti. Demikian sedikit yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng yang terhormat Romo Kiai Gus Kholik saking Ramapuja, Kecamatan Praman Utara, Kabupaten Lampung Timur. Yang saya hormati bapak-bapak tokoh masyarakat, dari tamu undangan dari Pagar Buana, Mercu Buana, Indraloka 1, Bujuk Agung,
ingkang kula hormati para alim, para ulama, para ustadz, para ustazah yang sempat hadir, yang saya hormati juga tak lupa segenap PPTTU Indra Lokamukti yang sempat hadir, dan Rismawan Rismawati, segenap hadirin sekalian. Jadi tanya dulu ke panitia, ini kira-kira masih ada waktu nggak ini, kalau harus 5 menit atau berapa menit ini Pak Muhammad, Pak Suku? Ada ya. Jadi biasanya niku guys nek teng mriki kepala tiuh niku sebutan kepala desa di Lampung Timur. Tiuh itu desa, mungkin kesolek udah tahu ataupun belum. Yang kepala suku itu kadus lah teng mriki, kepala dusun. Biasanya nek ngaos ngoten niki Pak Lurah jangan lama-lama. Tapi niki enten sirati penting sing kula sajeng sampaikan teng masyarakat, khususipun masyarakat Indra Lokamukti. Mungkin saya persingkat, yang penting jelas. Mungkin yang pertama kali atas nama pemerintahan Tiuh saya juga menghimbau, tadi terima kasih Pak Ahmad Termudi sudah bersama-sama kita berdoa, mudah-mudahan Tiuh kita tercinta ini dijauhkan dari bala malapetaka yang namanya virus corona, khususnya secara umum virus apapun itu. Tolong bagi masyarakat Tiuh Indra Lokamukti yang bepergian jauh, hendaknya mempersiapkan diri Pak Bung ya, mempersiapkan diri. Tolong kalau kondisi tubuhnya belum fit, jangan dulu bepergian jauh sampai keluar provinsi ataupun ke ibu kota. Jaga kondisi, antisipasi, pakai masker, standar alat kesehatan dan lainnya. Yang kedua kalinya saya menghimbau berkaitan dengan surat edaran Kapolsek Lambu Kibang, mengingat untuk menjaga ketertiban dan keamanan lingkungan kita masing-masing. Para jamaah pengajian pitulasan, apa pitulasan? Jadi pengajian pitulasan itu, laras nih. Langge pitulasan, terus rejekan, toreko. Gila toreko ada kalau pengajian pitulasan ini berarti setiap tanggal 17 gitu. Lagi tanggal piro? Tanggal pinter Pak Lurah? Hah? Piye iki diterusnya ora pitulas? Kok pitulas ya? Tanggal pitulas itu ya. Perasa kucing tanggal piro ngono kok. Pitu apa pitulas? Pun batin apa-apa masih rejepan iki ya 17 Recep ya rong teko. Sah apa ora iki. Pun pokoknya niate kalih hormat pengajian pitulasan, hormat rojabian, hormat pengajian TKN Torekoh Qadiriyah Naksabandiyah, dan mawon sedaya bil khusus Bapak Kepala Tiuh nggih, Tiuh ya Pak ya, Tiuh nggih. Kula nggih nate krungu niku tapi baru paham Tiuh iki tibake desa utawa lurah ngoten nggih, utawa kampung. Arep diarani lurah ya rong pantes wong kaya ngene kok lurah. Lurah iki dalan ya halus. Kalenane iki keramikan. Lurah. Tiuh ya wis ngene iki wis apik. Mun apik niki. Daerah niki daerah Simpang Mas. Simpang Mas niku ya Allah, dari 3 kabupaten niki wilayahnya Kabupaten Tulang Bawang Barat, tapi berbatasan dengan Tulang Bawang, juga berbatasan dengan Mas Suci. Tadi segitiga emas itu sangat potensi untuk sebuah perdagangan.
Dodol apa mawon niku gampang payu sebab ini di tengah-tengah. Arep neng tulang bawang gak adoh, neng tulang bawang barat yo kangge wilayahe badhe tengah suci nggih mboten adoh. Jadi segitiga emas. Tinggal manusianya. Sing arepe mbok dol yo apa? Barang sing enak, nikmat, menyenangkan, sampai ra kelingan apa-apa belas. Kingko urip apa mati ra kelingan. Tapi dilarang oleh negara, dilarang oleh agama. Yo iso wong segitiga emas. Atau yang akan kita jual itu barang-barang yang akan menjadikan kelak kita itu menjadi orang yang mulia, yang terhormat, yang punya kedudukan tinggi di akhirat. Niku nggih saged mawon. Jadi hidup itu jangan dibuat susah, digawe penak mawon. Tapi yang positif, penak tapi sing positif. Mugi-mugi kan hadir sedaya sampai Pak Kepala Tiyuhnya datang. RT ini teko ora? Hadir wong Pak Kepala kampungnya saja datang kok RT ini ra teko ki ya. Nasibmu iki. Hati-hati. Pengajian kok bupati ini hadir, lurah, kepala tiyu kok gak teko. Tidak nono ki nasibe mesti bahaya iki wong. Ana pengajian kumpul-kumpul jamaah, kumpul-kumpul masyarakat, kepala tiyuhnya datang kok RT RW ini malah nderes. Hati-hati nang. Mesti dititeni karo Pak Kepala Tiyuh. Karena nggih ngoten niku. Hadirin wal hadirat sedaya mawon rahimakumullah. Ingkang awal monggo sareng-sareng ngunjukaken raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab dina niki kita sedaya sik diparingi kali Allah nikmat. Napa sehat awake, napa sehat akale, napa sehat atine. Telu niku mau. Masya Allah, ini nikmat yang luar biasa. Oke, wong niku sing sehat wong bodine tok, casingnya tok, tapi pulsa tidak punya. Enten mboten HP ini mahal tapi non pulsa. Ono HP ini, ono pulsa ini tapi sinyal tidak ada. Orang manfaate wong sing model ming bodine tok awake sehat tapi akalnya tidak sehat, hatinya keropos. Naudzubillahi min. Manusia yang sempurna itu kalau tiga-tiganya ini sehat, awake sehat. Wong kena corona alah ben sing penting kene ya ora oleh ngono iki ora oleh. Wah, lamun dipesen nih kalau Pak Kepala Tiyuh. Kita jaga bersama-sama kesehatan ini. Gitu. Kalau perlu masker, pakai masker. Waduh, masker telas Pak. Teng Indomaret mawon sampai entek. Jadi corona membawa berkah. Allahumma amin lihat. Kayak corona wis iso amin lho lek wong kene apa. Nggih. Saking wedine karo corona. Nggih to? Ya Allah, jenenge napa sing tinggi ngene karo jenenge? Mas. Napa? Wong kene ra apa to? Masker apa kene? Lho nggih.
Ya cek tas ini gara-gara corona malah kenal karo masker. Sing gawe nutupi ngene kalau jenenge Mas. Masker. Ya Allah. Itu sudah dari zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang namanya masker itu memang diajarkan oleh Rasulullah. Nek wahenti mongko nutupi ngene. Ditutupi ngene kalau tangan si wong ngene. Cing cing ditutup ora cing cing kancane kecipratan. Itu masker otomatis. Ora iso rusak iki gak satu kuning langsung ngene. Ngene masih wahing ping 10 cukup ngene iki. Insyaallah paringi aman kali Allah, awake dhewe aman, wong sing ning sandinge iki yo melu minimal ora kecipratan. Wahingmu lho ora nyipat. Itu ajaran Rasulullah, itu ajaran Islam. Ya Allah, baru-baru ini ada sebuah penelitian yang akhirnya itu dilegitimasi, digarisbawahi, disohehaken, dibetulkan. Apa penelitian itu? Munculnya virus yang namanya corona. Aku tak ngomong corona dulu dah, mau dipakai karo Pak Kepala Tiwo. Ini sehingga membuka cakrawala pandangan orang-orang yang ahli dalam ilmu bidang kesehatan. Mikir tenanan piye menghadapi virus yang namanya corona. Corona napa karena penyakit krono. Apa-apa mbok pangan ya krono kuwi mau akhire penyakit corona teko. Kulo lek ngomong ora penyakit corona, penyakit krono. Cacing pakatane pitik dipangan. Akhirnya kena penyakit krono. Ternyata salah satu faktor penyebabnya itu adalah karena manusia itu kurang menjaga kebersihan. Itu konsep dasarnya. Ternyata begitu. Begitu dipun teliti, kenapa masyarakat yang mayoritasnya itu penduduk muslim, nuwun sewu Pak Lurah, kenapa ini faktanya? Itu kebanyakan aman dari penyakit yang sangat ditakutkan oleh seluruh penjuru dunia. Wedine pol jangan wedi karo corona. Orang Jumatan ini biasa, ana corona wedine ya Allah. Jenengan wedi ra Jumatan karo corona. Nek dieling wong niku nek ora Jumatan dosa. Alah dosa kan biyen nek gak sehat dosa apa. Mesti ngono kuwi. Tapi begitu pemerintah melalui Menteri Kesehatannya menyatakan Indonesia positif ada corona. Wah, cepet mau menegakwan muni rawani. Metu rawani samar lek kena. Akhirnya ratangi-tangi melungker tuh ning kamar. Masya Allah. Jadi takutnya kita kepada Allah itu kalah. Lebih takut kepada padahal kalau kita polkan corona itu sebuah penyakit. Gusti Allah sing gawe penyakit, Gusti Allah sing gawe obat. Wis anggar wong iki cedhek karo sing gawe, ya sudah selesai urusannya. Masker entek sak Indomaret ditutup. Gusti Allah ora ridho. Malah masker iki sing kena corona, mbok nggih malah langsung mlebu. Ya begitu, padha-padha ralu kuwi. Ya Allah, masker sak kerdus didol 2 juta dituku. Masker 2 juta sak kerdus ciliu. Kenapa? Karena sudah kehabisan. Toko-toko masker habis terjual. Alhamdulillah.
Jenengan arep dodol masker wis kentekan, kulaan masker wis diborong kabeh. Jangan mimpi kau menjual masker. Sudah habis masker itu sudah dijual orang. Kaset sampean. Kenapa kemarin nggak siap-siap? Sebelum ada berita masuk Indonesia, gawe masker sing akeh. Saiki wis entek kan. Bapak Ibu, kami nol yo. Riset penelitian itu akhirnya menuju kepada orang-orang Muslim. Kenapa orang-orang Muslim yang banyak di dalam penduduk itu kemudian banyak yang terhindar dari penyakit corona itu? Teliti. Nah, ternyata ketemu. Kata penelitian itu, orang Islam itu sangat mementingkan ajaran yang namanya an-nadzafatu minal iman itu tadi. Pak Lurah tadi. An-nadzafatu minal iman. Kebawa kebersihan sebagian daripada iman. Orang itu imannya berapa? Tinggi, sedang, rendah, sangat rendah. Lihat resik apa enggak? Omahe resik. Musolane resik, saking resik ora tau dinggoni bal. Wes. Masjid resik. Hias wonge werane resik. Sebab apa? Di mana-mana pasang pamflet an-nadzafatu minal iman. Resik sak wong-wonge katone masjid. Resik sak langgar-langgare ora tau dileboni wong. Naudzubillah min. Islam seperti itu. Diajarkan di dalam Islam itu paling tidak sehari semalam itu ping 5. Bagaimana akan bersujud munajat bertemu dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa taala 5 kali. Dan itu sudah ditulis dalam sebuah merek sebuah rokok itu mereknya Jisamsu. Ji niku maksude ngaji, sam itu ya sama, su itu sholat. Jadi ngaji bersama dengan sholat. Sing rokoknya Jisamsu. Mereknya Jisamsu, lambangnya bintangnya bentuk songo. Sama delok. Biasanya bintang itu kan 5 toh nggih. Bintang 5 nek jumlahnya songo. Bintangnya kayak 5 kayak lho, bintangnya Pancasila kayak 5 lho. Tapi ini enggak, bintangnya bintang songo, jumlahnya ya songo. Mereknya Jisamsu, lambangnya bintang songo, tulisannya ana 3, 2, 3, 4. Loro kuwi maksude salat subuh 2 rakaat. 3 kuwi maksude salat maghrib 3 rakaat. 4 iku maksude zuhur asar isya 4 rakaat kabeh. Niku nek ditotal 2, 3, 4 jumlahe ana 17. Maka muncullah hari ini pengajian pitulasan. Tulisanmu kuwi mau. Aku nyawang pitulas ki opo? Tak ngenangan aku ngaji bab pitulas iki wis ngono wae lah nggih. Nah, itu asbabun wurudnya. Kenapa pengajian ini majelis 17-an? Kula dongaaken muga-muga pitulase kopen salat subuh 2 salat zuhur 4 ngasar 4 maghrib 3 terus terakhir ngisak 4 kaya rokoke Jisamsu yo ngajine yo salate. Allahumma pun ngaji bab pitulasan rampung. Nggih wong 3 aku lek ora didom yo piye.
seprapat rampung. Kakean diungkret seprapat dadi seprapat ping 7 rampung. Kecepet kurang kakean diungkret meneh garek langsung ditutup wis rampung dongan. Bapak Ibu rahimakumullah ingkang minulya. Islam itu disuruh menghadap namanya munajat. Cara Jawane bebisik, cara bahasa kerennya beraudien, ketemu langsung kepada Tuhannya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada yang di masjid, neng masjid arep ngopo subuhan jamaah ngadep Gusti Allah. Begitu wis bali ditakoni karo putune Mbah, sampean mau sowan Gusti Allah panggih mboten. Ngono ki ping 5 zuhur ning masjid nyapa goleki Gusti. Akhire putune iki ya takon, "Mbah, sampean goleki Gusti Allah kok ning masjid apa gak tau ning pasar Gusti Allah? Apa gak tau ning pom kira-kira Gusti Allah kok ning masjid terus?" Ya Allah. Simbol bahwa umat Islam itu disuruh berjamaah dalam satu tempat namanya masjid. Maka masjid itu adalah Baitullah. Maksudnya orang itu kalau ke masjid itu akan bersama-sama mujalasah, duduk lungguh bareng karo Gusti Allah. Jadi tempat ibadahnya orang Islam itu ya di masjid. Nek rande masjid dicilikne jenenge musola. Musola kegeden kurang cilik ya langgar utawa surau langgar. Mosok cilik semene jar masjid agung ya ora pas. Cilik semene. Ngene wae lho cek longgar. Nate mboten langgar utawa musola niki bludak nganti mboten cukup. Nate napa dereng? Dereng, mula nek gawe langgar rasa gede-gede malah kisinan sampean. Gayane tok gede-gede. Bayu yuk. 20 meter persegi gede. Sing azan sampai tekel Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Akhire rum teko-teko jamaah terus diwacane. Ndelalah Mbah Yai niki sepuh biyen tau diijazahi karo Mbah Yai jaman biyen gurune ngene. Calem Mbak, nek satu saat engko donya ki diwai penyakit wabah menular karo Gusti Allah, iki wacanen. Nggih Mbak, napa Mbak niki penting Mbak. Coba Delalah tahun 2020 odo-odo mau sampai Indonesia, sangka negeri Cina sampai sakniki teng Indonesia ono penyakit yang mewabah. Kalau dulu namanya taun, isu loro awan mati, awan loro sore loro bengi, itu namanya begeblok cara biyen. Lu sekarang ada odo-odo baru namanya corona, mek mirip flu burung, glebek-glebek moro-moro mati. Cek digolekne lade iki wis mati dhisik. Namanya flu bu. Nek sapi ya flu sapi. Ini flu wong. Bapak Ibu, nek ana ngono le iki wacana syukur gawean pujian sadurunge imame teko ning langgar musala masjid diwaca sareng-sareng kula pun paringaken dhateng panjenengan muga-muga niki mengki dadi sababnya sing tenang atine, tenang pikirane, tetap berinteraksi dengan masyarakat, jangan menutup diri. Anak corona aja metu kabeh ning omah. Ya Pak Lurah bingung endi masyarakatku. Wae gugur-gunung kok pacule tok sing metu kok ngendelik kabeh. Krana wedi karo corona akhirnya selokan kotor semua.
Lah apa arep metu dilek ketularan kancane kono ya metu ketularan kancane. Dadi suudone karo dulur karo tangga kowe kok koronanen aku kok ketularan kono ya ngono. Naudzubillah min maka didongani donga wa minal ikhtiyar ad-du'a. Sebagian daripada ikhtiar usaha manusia adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Donga ki dhewe ya apik bareng-bareng nggih tambah mustajabah. Nilainya 40 orang sama dengan satu waliullah. Berarti dipun ijabah kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula nggih nate dipun paringi donga kali Mbah Yai kula. Dongane nggih pas wektu ngene iki gunane ben supaya tenang tentrem sedaya. Sareng-sareng kalih kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun utfi biha harral waba il hatimah al mustafa wal murtadha wabnahuma wal fatimah. Salawat li khamsatun udfi biha li khamsatun udfi biha harral waba il hatimah al mustafa wal murtadha al mustafa wal murtadha wabnahuma wal fatimah. Apal? Alhamdulillah. Dereng cerdas men to. Nggih pun mengke dituliske ben apal. Khususnya jamaah tuwek-tuwek niku lho nggih. Pak Lurah, Pak Kepala Tiu, kula niki masuk wilayah penjenengan, alhamdulillah diterima, penjenengan hadir. Ini ada juga bersama dengan kegiatan Thariqah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah. Jadi ngeten intine Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah niku adalah ajaran yang jalan pintas. Cara sakniki jalan tol. Nggih, menuju Gusti Allah. Tuhannya umat Islam itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya hamba ini selalu cepat, jalan yang cepat untuk mengenal Tuhannya, cinta Tuhannya, dekat dengan Tuhannya. Maka ada namanya ilmu yang disebut ilmu thariqah. Ada 45 ilmu thariqah yang mu'tabarah. Salah satunya adalah thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Lho kula niku bakul thariq. Bakul. Lah kok mlebu mriki ana sing tuku, alhamdulillah. Jenengan kok bakul neng warung neng pasar, lah kok akeh sing pelanggane jenengan sing tuku ki akeh. Seneng apa seneng? Yo mesti seneng wong bakul kok. Ana bakul ra payu kok seneng, payu seneng iki bakul ora ngene. Alhamdulillah di tulang bawang Mesuji dan tulang bawang barat ini dadi siji. Jadi 3 kabupaten sing ngaji 3 kabupaten iki yo sakmene iki kae. Masya Allah. Niki lek siji mewakili sak desa lek cukup nggih. Sak desa siji 3 kabupaten ini selesai niki. Lah untuk mengenalkan yang namanya jaringan ilmu thariqah itu supaya kenal. Orang itu kalau kenal dengan Tuhannya, seneng dengan Tuhannya, dekat dengan Tuhannya, lho niku aman, pun aman. Ora usah sis kambing, ndak perlu.
Lah nyapa wong ora ana maling wiridan terus kok. Arep maling ora kok berwiridan kok. Arep maling dijak salat ora sida maling. Arep nyolong sandal dijak wiridan ora kober lah, ndak ada waktu untuk nyolong. Jadi yo pengen jelas ini. Tapi selamat gara-gara melok tarik. Jadi tarekat itu jalan untuk mencari keselamatan dunia sampai akhirat. Nah, alhamdulillah, insya Allah daerah-daerah yang banyak bertarekohnya diparingi keselamatan kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi yo aja meneng mawon, yo melu ndonga. Li khamsatun monggo udfi biha li khamsatun udfi biha harral waba il hatimah al mustafa المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. Ya Allah Gusti kula niku duwe jimat 5 sing niki mengkene diwaca istiqomah niki saged menyelamatkan saking kharril wabail hatimah, panase wabah penyakit-penyakit yang menular itu namanya wabah penyakit sing tekone ndadak. Penyakit niku teko teng daleme panjenengan sedaya leren WA-an apa mboten? Penyakite lho, telepon sampean apa mboten? Ya ora mungkin nek telepon mesti aku gak ning omah aja rene dhisik mesti ngono sampean. Padahal ngomong soalnya penyakitnya telepon dhisik. Lah niki mboten ngerti sampean ning omah ora ngomong-ngomong wes kaya modele malaikat Israil ngono kae. Ora ngomong-ngomong moro-moro teko. Penyakit juga begitu. Saya punya cara pencegahan penyakit itu 5 resep dari penyakit yang datangnya mendadak menjadi wabah. Napa? Al Mustafa wal Murtadha wa benahuma wal Fatimah. Sing nomor 1 Al Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor 2 Al Murtadha sahabat Ali karramallahu wajhah. Sing nomor 3 4 putra lorone inggih punika Said Hasan Said Husain. Sing nomor 5 wal Fatimah Siti Fatimah putrinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan wasilah kepada 5 orang ini insya Allah Allah subhanahu wa ta'ala paring terhindar dari segala bentuk penyakit wabah. Penyakit nek ora wabah iki ya biasa, tapi nek sudah mewabah wis bingung kabeh. Negara melu bingung. Lah nek negara wae bingung, lah rakyat iki mosok ora melok bingung. Ya ora pantes to. Wong negarane wae bingung kok rakyate malah ora bingung. Iku piye jenenge? Tapi bingungnya kalau panjenengan sedaya ya kudu ada solusi, ada sandaran begitu. Nah, sandaran kita kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Donga panjenengan niku dipun waos mugi-mugi iso ndadekaken kita terhindar dari segala macam bentuk penyakit-penyakit yang mewabah. Mboten namung corona. Ya Allah niku pun kata itu adalah junudullah, pasukan-pasukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Biyen niku lak ono dilingke kali Gusti Allah. Zaman nabi-nabi biyen ana jenenge Nabi Ibrahim niku duwe musuh jenenge Raja Namrud. Masyaallah nakal pol. Raja Namrud niku bin Kan'an. Kan'an niku anake Nabiullah Nuh alaihi salam sing masyarakate ndawal bos.
Ndal bos iku ndablek kebablasan jenenge dual bos. Pokoke ndablek ora manut aturan sakarepe dhewe. Ana rakyat ora manut aturan desa kuwi jenenge ndal. Tapi insyaallah teng mriki mboten wonten nggih. Teng mriki lek teng mriku gitu. Sing teng mriki mboten. Teng mriku lah teng mriko lembu. Pun ana sing dalbos muga-muga waras kabeh Allahumma amin ben ora nyusahke kepala desa ming ngrumpru coba bingung ngurusi masyarakat iku dalbos iku mesakaken. Nggih. Alhamdulillah. Para bapak ibu hadirin wal hadirat, Raja Namrud bin Kan'an bin Nabiullah Nuh alaihi salam iku nabi nggih duwe keturunan sing mboten bener iku duwe. Wong Nabi Adam wae ana sing apik, ana sing elek. Nabi Adam punya anak namanya Qabil, Nabi Adam punya anak namanya Iku musuhan sampai paten pinaten antara adik dengan kakak. Naudzubillah min. Itu peristiwa terjadi. Mila kula panjenengan sedaya nggih ngati-ngati karo dibarengi usaha berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah jalan terus, bekerja jalan terus. Yang di kantor silahkan bekerja di kantor, jangan leren gara-gara corona. Leren yo bingung pom ora buka nyapa wedi kabeh karo corona lho. Aja ngantek. Kalau perlu yo maskeran tapi sambil berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, berikan kekuatan kepada maskerku ini untuk membentengi dari penyakit-penyakit yang membahayakan. Sing gawe benteng Gusti Allah, yang menghindarkan penyakit Gusti Allah, tapi wasilahnya ila hadrotine ila hadroti masker. Al-Fatihah. Kalau kita punya kiat, masker inilah yang akan menjamin keselamatan kita. Syirik kalau panjenengan sekali. Mboten bener wong sing gawe masker ki wong. Lah sing gawe wong iso yo bapak, lah sing bapak yo bae, lah sing bae yo bae meneh. Lah terus Mbah Adam, lah sing gawe Nabi Adam. Ya Gusti. Ya ngoten niku silsilah panggah ketemu saking Gusti. Gusti Allah wong wujude gak ono kabeh. Sing gawe Gusti Allah, itulah Tuhan kula panjenengan sedaya. Sing kula panjenengan sedaya kudu cedhek, kudu makrifat, weruh paham, kudu demen kalih Gusti Allah. Maka ulama tasawuf mempunyai metode mendekatkan diri kepada Allah itu dengan cara diberi pelajaran namanya ilmu tarik. Ngono to iya ngerti to. Pumpungi JU. Lah lek wis ora. Masyaallah. Bapak Ibu ingkang minulya, sakwise dipun teliti ternyata umat Islam itu punya budaya, punya tradisi menghadap kepada Tuhan itu sedina suwengi ping 5. Lah lek arepe madhep karo pangerane Sang Hyang Widi, pangerane Allah Subhanahu wa taala, itu harus bersih, harus yang sopan, yang praktis, yang baik. Malah nganggo tata cara lek sing putri kongkon nutup saawake kabeh ditutup kejaba wajahe karo telapak tangane. Namanya rupuh, namanya mukena. Nek sing kakung-kakung pokoke udele karo denggule ketutupan. Ya maksudnya udel sak dengkul, ora udele tok karo tutupi. Udele diplaster ngono terus denggule dikai koyo wis salah ya bingung malah iki. Salah kok gondal-gandul katese sapa. Malaikat yang ngedek kowe wedi la imame mung koyokan denggule loro terus kene diplaster. Jere nutupi udel karo denggule. Ora ngono, Dul. Maksude iki yo aurate wong lanang ki sakmono kuwi nalikane salat. Tapi nek karo wong bareng lanang wedok lanang yo padha mawon. Masih wong wedok nyawang susu yo greget ngono. Ora wong lanang tok. Wedok yo nemen luwih nemen. Mulane ya sing berukut nek ana wong wadon karo wong lanang campur ngeten niki.
Bahwa jadi awrate wong lanang sampai dengkul sampai apa ke udel tok. Jumatan jadi imam udele kan dengkul. Ya lucu nih. Nah, untuk menyembah menghadap Allah Subhanahu wa taala dipun ajaraken supaya resik carane berwudu dibersihkan. Ya Allah, alhamdulillah. Nah, dengan cara membersihkan jiwa melalui pembersihan awak sing kotor dibersihkan. Kalau laki-laki dan perempuan suami istri habis bertemu tadi malam, bertemu suaminya dengan istrinya, bertemu pagi langsung mandinya bukan mandi cempe lagi, mandi gajah. Napa mandi gajah? Mandi besar. Dadi jenengan mengke dalek petuk ibuke isuk langsung adus. Dalek petuk ping 3 ya adus ping 3 ya mboten pisan cukup. Artinya apa filosofinya? Bahwa toharoh, bersuci, membersihkan awak niki pun ajaran dari umat Islam zaman biyen. Mula terus alhamdulillah ndelala sing resian-resian kaya ngoten niku banyak penyakit yang tidak mau, banyak penyakit yang menghindarinya. Sebab nopo? Resian. Islam mengajarkan seperti itu. Barangkali agama yang lain juga mengajarkan yang sama. Jadi warga negara Kesatuan Republik Indonesia manakala taat dengan agamanya masing-masing, insya Allah corona tidak menjadi masalah di negara Kesatuan Republik Indonesia. Allahumma amin. Lho sayange wong Islam, kadang-kadang wong Hindu, kadang-kadang wong Buddha, kadang-kadang wong Kristen, semua yang ada di Indonesia niku banyak jamaahnya yang kurang peduli terhadap kebersihan. Ini itu tugas kula panjenengan sedaya. Tapi secara eksplisit Islam mengajarkan bahwa warga muslim harus bersuci minimal ping 5 sedina. Masya Allah. Ini masih bersuci yang zahiriyah. Ini ono keramike kenean teletong, kenean tembelek, ono pitik neletong nelek teng mriku dibersihkan. Niku wis bersih. Secara mata sudah resik, tapi apakah itu najis, apakah suci? Itu ada perbedaannya. Bersih belum tentu suci. Tapi kalau suci sudah barang tentu akan menjadi bersih. Dipel. Tapi kalau caranya ngepel niku mboten bener cara tata aturan agama, ora malah suci, malah najis. Teko endi? Endi ana musala. Musala niku kira-kira ya 6 meter persegi lah itu kira-kira. Loh, ana pitik mlebu musala, nelek. Dasar pitik ora ngerti aturan pitik. Ngerti nih pitik, kenapa pitik masuk musola? Karena dia tahu bahwa musolanya nggak ada yang nempatin. Akhirnya meledak teleponan kayak. Eman-eman keramik alus-alus, oh gak orang sing nenggon. Daripada penemekan ning kandang pitik ala penak nang kene. Wah, akhirnya begitu aman. Kancane pitik-pitik ya ditelepon, "Hai, kamu pitik kesini saja, enak ini. Kalau malam padang, kalau hujan enggak kehujanan, kalau panas tiup, ini sepi musolanya, enggak ada yang tahu." Wah, pitik sak kampung mlebu masjid kabeh. Alhamdulillah, masjide malih ora rame wonge tapi pitike wonge. Ya Allah. Nah, karena ini orang tahu caranya membersihkan secara agama, maka dipel supaya bersih dan suci, tidak najis lagi. Ono carane. Saya
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa kesan yang dibawa oleh ajaran Islam ini adalah ayo bersama-sama kita ciptakan bersih diri kita, bersih lingkungan kita. Insya Allah kalau lingkungan masyarakat bersih, desane resik, kecamatan resik, kabupaten resik, insya Allah tidak ada sayonara yang namanya corona. Selamat tinggal corona. Mesti mboten wani wong corona niku yo sing kotor-kotor. Nek ora resik yo sungkan. Alhamdulillah. Nah, yang kedua, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi penting. Maka ulama membedakan dua konsep yang sangat berbeda. Jam 12 zuhur, jam 12 ujul 5 menit. Iki menit ujul pinten? Oh, iki seprapat. Nggih, jamku tak patenane wae beneran. Nggih, seprapat itu tambahin 5 menit ora apa-apa to nggih. Mulai seberapa jam pas. Ini membedakan dalam rangka takarub kepada Allah ini dibandingkan ada konsep yang bertentangan. Ini jarang diomongin. Satu apa namanya konsep uzlah khalwat. Yang kedua namanya konsep mukhalatoh. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali atau terkenal dengan sebutan Imam Al-Ghazali yang oleh warga Nahdlatul Ulama Jam'iyah Ahlu Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah yang disingkat dengan istilah Jatman. Kula nggawa kelambi Jatman. Nek di tempat niki Pak Sodik niku tanggane Pak Kiai Muhayyad Teluk Dalem niku kula jak teng pundi-pundi. Ben gelem cerita, aku mau cerita. Tak jak neng dindi akhir ben cerita. Jamaah Thariqah iki tibae akeh. Ben semangat ora titik ora akeh. Tapi aku mau cerita-cerita. Aku ngejak wong ben wong kuwi mau terus cerita kan enak to niku. Itu namanya sambil menyelam minum air cari, ikan cari, pasir dan lain-lain. Jadi sekali jalan 3 pulau terlampaui. Ora sak ngomong kok wis mesti krungu dhewe. Wis ngomong ngono tak jak mesti ngomong. Ning kono tibake ana jamaah Thariqah. Saya hanya ingin begitu. Diri sing tak jak kok meneng ya wis karepmu. Niki mangke balik mriki langsung teng Muara Enim. Ndi Muara Enim iki? Pundi, Pak? Pokok kono lah. Numpak tol langsung Palembang. Medun tol mengki jek kurang 2 jam melih insyaallah teko. Besok pagi baiatan teng mriko teng Muara Enim. Monggo sedaya mawon nek badhe nderek nyater numpak bise Pak Seno insyaallah ora bayar. Medun ditarik. Munggah gratis. Penak gratis senengane seneng kula nggih seneng jenenge seneng. Wali Songo gratis. Waduh aku golek wong sing ngono ora ketemu. Nek ora wong tulang dawa ora ono gratisne Wali Songo lho. Ngono kok ya pangkat lemu wae gumun ah. Iki wong Pak Seno. Angger bis jenis Senopati ya berarti kuwi wonge kuwi. Ngono disopir dhewe iki kok niku sopir dhewe. Alhamdulillah awake dhewe iki ternyata punya jamaah terus sing duwe bis. Yo jenenge Wali Songo rasane digolek bis. Antri. Yo gratis yo kudu wani antri. Ora wani antri yo bayar yo sak wayah-wayah kena. Para bapak ibu ingkang pinul ya. Niki mangke kaya ngoten niku. Jadi untuk bagaimana supaya mendekatkan diri dhateng Allah niku menjadi penting. Sebab apa? Satu saat kita akan kembali dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita koni niku nggih kaya ngoten dadak mboten laren permisi mboten. Malaikat Israil sak wayah-wayah. Maka yang perlu kita siapkan adalah pendekatan. Bagaimana hati kita bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena beribadah, takarub, dekat, makrifat, faham, seneng datang Gusti Allah niku mboten melalui fisik zahir, tetapi medianya adalah menggunakan al-fuad, al-qalbu,
Oh, jenenge hati. Hati inilah yang bisa menyambungkan antara hamba Allah dengan Sang Maha Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi senengi nganggo ati, makrifat fahami nganggo ati, cedhek karo Gusti Allah cedheke nganggo ati. Ora kok dosa duwe nyuwanding mepet ora, sing cedhek nganggo hatinya itu. Maka ini harus menggunakan metode, teori, cara. Ulama membagi dua cara. Yang pertama khalwat uzlah, yang kedua adalah al-mukhalatah bainal insan. Nah, sing nomor siji al-mukhalatah. Al-mukhalatah niku campur secara fisik, campur bareng-bareng kaya ngeten iki. Ana wong sing teng pasar iki campurnya apa kerja ning pasar kok mau campur wong, ya rasa kerja ning pasar dhewe ana. Wong adol ning pasar kok mau campur wong, mau ketemu wong ya lucu to. Itu bertentangan. Teorinya enggak ketemu itu. Teori pedagang di pasar semakin banyak yang dikenal, semakin banyak relasi, maka dia akan semakin payu. Maka itu kaitannya, hubungannya bareng-bareng karo menungso pengajian. Ini namanya mukhalatah. Tapi di dalam mukhalatah campur menungso secara fisik, tetapi jiwa kita tetap mujalasah billah, tetap bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa menjadi kepala desa, tapi bersama-sama dengan rakyatnya secara fisik, membangun desa, memakmurkan desanya, memberikan keamanan desanya, kemudahan di desa, kenyamanan di desa, ketertiban di desa. Desa menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Seorang pemimpin kepala desa harus campur dengan masyarakat. Masyarakat harus berinteraksi dengan kepala desa, kepala kampung, kepala tiuhnya, tetapi secara kejiwaan tetap mujalasah ma'allah Subhanahu wa Ta'ala. Mboten lepas. Lu ajaran ini yang diikuti oleh Rasulullah pertama kali namanya uzlah. Dulu Kanjeng Nabi itu ketika susah, saya ini harus bagaimana menghadapi umat, ada Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam dulu. Akhirnya Nabi itu uzlah, Nabi itu khalwat. Di mana? Namanya Bukit Jabal. Bukit itu kalau di sana Jabal Nur, Bukit Nur, Gunung An-Nur. Yang di ujung sana ada namanya Ghar, gua namanya Gua Hira, yang kemudian Rasulullah mendapatkan wahyu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini sejarah umat Islam, jangan sampai lupa. Apa maneh karo blas. Sampai lali apa ora? Mboten lali kula. Lha belum jare nate ngerti kok lali. Niku wis tak ngerteni pisan kok aja lali-lali nggih. Engko nek kula sing lali jenengan genten nyritani kula. Wong manusa kaya kadang kelingan kadang lali. Engko nek ana pengajian dielingke kok biyen tau diterani. Tibake ngono ki aku kelingan ngene iki wis lali banget iku. Ini sejarah Rasulullah. Dari khalwatnya Rasulullah, dari uzlah menyendirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga ini Kanjeng Nabi bisa meluangkan waktu sepenuhnya 24 jam bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada interaksi dengan siapapun. Hubungan secara manusiawi, hubungan manusia sosial ini dipotong, diputus, dihentikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk apa? Mencari kedamaian. Ternyata dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan wahyu-wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lu Kanjeng Nabi akhirnya terbiasa mujalasah ma'allah. Itu konsep yang pertama, namanya konsep uzlah, konsep khalwat. Orang itu kalau khalwat, kalau menyendiri, wis pokoknya urusan ditutup kabeh. Apa meneh urusan utang tutup, rampung, selesai ditutup, BRI cukup suratmu.
kadang-kadang wangel wis bayar lunas iki dijupuk surate lho sampean tahu apa ora lho kula niku nggih dereng tahu tapi diceritani wong sing kaya ngono kuwi tibake ngono begitu ansuran di BRI selesai 4 tahun apik nasabah baik dirampungi dijubur karepe wong BRI yo wangel ojo sampean nasabah apik eman sebab napa nek dijupuk yo pegawe BRI yo mlongo gak duwe tambahan honor tapi nek akeh nasabahnya bagus-bagus lho iku pegawe ku yo entuk gaji tambahan ternyata jadi seperti itu tapi kalau sudah cukup ya sudah wong kuwi nek iso gak usah duwe gandolan utang dadi ngeributi pikiran ngeruweti akan berzikir tidak nyampe sebab la ilaha illallah la ilaha illallah ditarik sangka udul la sampai teko latifatun nafsi batu ilaha nengen pundak tengen illallah sampai latifatul qalbi begitu prakteknya zikir qadiyah la ilaha illallah karo kon ngeling-ngeling Gusti Allah jangan membayangkan sak liyane Gusti Allah rasakan bahwa kita ini sedang ma'allah mujalasah bareng-bareng kali Gusti Allah la ilaha illallah terus konsepnya begitu tapi kenapa nggak bisa merasakan Allah subhanahu wa ta'ala hadir di tengah-tengah kita sing ketok la ilaha illallah aduh tanggal 5 BRI di luka tekoma la ilaha illallah Allah FIF tekoma iki Avanza kurung tak bayar apa Innova kurung lunasi apa meneh Pajero kita api numpak mobil Pajero mewah tiba kredit 12 juta mulane lagi tinggi ngrudak sebabnya napa durung lu sing ngeruwet itu ndang ditutup piye dolen ngeladang seprapat tutupen Pajero wah pripun mangke nek wedi ngedol ya wis Pajero diculno wae waduh lah mboten duwe kendaraan lho karepe menungso ki ngono kuwi mangan enak turu penak duit sak kotak iku karepe menungso tapi kalau kita nanti sudah mahabbah dengan Allah subhanahu wa ta'ala kita ingat walal akhiratu khairul laka minal ula sungguh akhirat itu lebih baik dari kalian semuanya daripada dunia dan seisinya lho niku bener niku sebab napa amal akhirat niku digawa mati digawa kok tapi lek donya ora digawa sampean mati duwe montor iku 10 anake 8 bapake 1 mboke 1 kabeh tuwake montor cuwejer ning ngarep omah anggere iso didusi kabeh montor 8 anyar-anyar kabeh ya wis lunas kabeh cik tas wis 3 tahun lagi lunas tapi nek ana sing mati apa iya wong mati nggawa montor lekok ning kuburan sapa sing gelem mesti moh Mbah Mudin tinggal kabeh mobil tinggal omah kabeh ditinggal yang dibawanya satu amal ibadah kula panjenengan sedaya maka itu sebagai tanda bukti walal akhiratu khairul laka minal ula sungguh akhirat lebih mulia daripada dunia seisinya tapi nuwun sewu wong badhe teng akhirat itu adalah tujuane ning gone akhirat supaya fid dunya hasanah tapi wa fil akhirati hasanah maka supaya akhirat yang menjadi tujuan kita menjadi baik mudah gampang kudu gawe wasilahnya apa donya niki dunia itu bukan tujuannya adalah akhirat tapi dunia adalah kebutuhan dunia adalah kebutuhan kula panjenengan sedaya ben sehat nggih kudu cukup kebutuhan awak ya cukup lek kira-kira luwe ya ndang dahar
Bismillahirrahmanirrahim didahar. Aja disawang ayu kacane kuwi didahar. Aku arep muni mangan ya ora iso. Sampeyan kan sing digunakne kupinge, lesane digawe dahar. Monggo. Cuma jomblong tok ngrungokke aku bareng ngono ya mangan. Lek kira-kira ngelak ya ngombe ya ngene iki contone. Bismillahirrahmanirrahim. Aku gawe contoh iki piye angel men contone iki. Alhamdulillah ditutup nih. Jadi Supaya ini kebutuhan kita tercukupi, iki kebutuhan. Wong urip ben sehat terus yo butuh dahar, butuh minuman, gitu. Tapi itu juga diatur. Iki sing oleh dipangan iki sing gak oleh dipangan. Allah Subhanahu wa taala membuat aturan, ada konsekuensinya. Nek nakale kenemenan, lha opo-opo sing ora oleh kok dipangan. Uler dipangan, codot dipangan, kala jengking dipangan. Apa isine gremet-gremet dipangan kabeh. Akhirnya Allah nyuruh, namanya makhluk halus, disuruh oleh Allah, datang kau corona. Itu satu dari bagian kecil junudullah, hambanya Allah Subhanahu wa taala. Pasukan-pasukan Allah masih terlalu banyak kalau kita hitung, tidak bisa kita. Salah satunya Gusti Allah, corona anak yang Cina ana. Corona wong Cina niki nggih ngoten niku wau nuwun sewu beritane niku apa-apa lu dipangan. Ya Allah, apa-apa dipangan. Akhirnya terjadilah kutukan Allah Subhanahu wa taala. Allah mengingatkan, jangan engkau teruskan begitu, hentikan. Kula panjenengan sedaya jauh dari sana, tidak merasakan di sana, tapi imbasnya daripada itu datang ke Indonesia. Berapa ribu karyawan pabrikan yang hari ini harus mengalami PHK sepihak. Karena apa? Gara-gara corona tersinyalir akan mewabah ke seluruh pelosok dunia. Bahan baku pabrikan yang ada di Indonesia, bahan bakunya dari Cina, hari ini masih harus di stop dengan kapan waktu yang tidak bisa ditentukan. Akibatnya orang Indonesia yang mestinya hari ini bekerja untuk menghidupi keluarganya dipecat oleh pabrik, di PHK sepihak. Gara-gara apa? Bahan bakunya dari Cina tidak masuk di Indonesia, sing kerja akhirnya kudu ren. Itu loh akibat apa? Gara-gara mangan cacing tak usah ngono. Akibatnya dari sini. Imbasnya dari kita juga mendapatkan imbasnya itu. Para bapak ibu ingkang minulya, kembali lagi bahwa untuk ma'abah kepada Allah ada konsep dua. Yang pertama namanya uzlah dewe, itu bisa. Tapi nek kabeh menggunakan sistem sing dewe seperti Rasulullah, setelah terbiasa uzlah, walaupun akhirnya Kanjeng Nabi bareng-bareng karo umat ngeten niki, tapi jiwanya tetap bisa uzlah. Namanya topo ngerame. Napa? Topo ngerame. Topo itu ada dua. Siji topo ngerame, sing nomor loro topo broto. Lu nek topo broto ki mau secara fisik mau bareng uripe ning umbul-umbul, uripe ning ereng-erengan gunung, teng pinggir-pinggir pantai, mau campur menungso. Sebab apa? Nek aku campur wong nggarai ruwet, pikir aku ruwet, atiku ruwet, ora iso konsentrasi kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang ini namanya topo broto, dewe emoh bareng karo. Banyak itu masih di Indonesia juga banyak seperti itu. Dan ini para ulama-ulama dulu juga melakukan. Tapi nek kabeh ngono kuwi, kok nek kane sing gelem ning pasar, kane sing gelem ning pom, kane sing gelem nyambut gawe kabeh dhewe. Lah ya dadi apa Indonesia iki mentak bilang. Maka konsep yang kedua namanya mukhalathah, bareng-bareng karo menungso,
secara fisik berinteraksi sosial, tetapi secara kejiwaan bagaimana ini tidak sampai melupakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu konsepnya namanya mukhalatoh. Bapak Ibu ingkang minulya rahimakumullah, pun pas kelewat 5 menit, jadi 20 menit ya. Alhamdulillah, yang terakhir saya sampaikan sebelum ini ada sholawatan ini, ada sholawatan nih, wow sholawatan anggit tulis ditarik dana, saya ini durung, saya ini sholawatan maksudnya jaluk dana, jaluk dana. Wong NU kuwi nek ora sholawat dana ora pantes. Wong NU ki narik urunan, NU narik. Jadi kalau pengajian kok gak narik urunan bis, dipertanyakan tentang urunan itu. Bon disiapke nggih. Monggo iki mengke terus. Nah. Kok cici kok wis pokoke bebas mawon. Bon selawan. Enggak. Sitok mriki mengke rono siji tok rono. Mriki sik kelompok mriki. Selawate selawat mriki nggih. Sayyidina Muhammad. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Tariqam minallahi rabbil alamin. Tariqam minallah rabbil alamin. Monggo Allahumma hadina tariqal mustaqim. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Tariqam min ruhi Jibril al-matin. Tariqam min ruhi Jibril al-matin. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Tariqash syuhada'i wal mujahidin. Tariqash syuhada'i wal mujahidin. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Tariqal khulafa'i war rashidin. Tariqal khulafa'i war rashidin. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Tariqal ulama'i wal amilin. Tariqal ulama'i wal amilin. Allahumma hadina tariqal mustaqim.
اللهم اهدنا طريق المستقيم طريق